Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ miˬ ha pa 20 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 2, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 2, nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw lehˬ, maˇ maw maw awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma taˇ uiˍ, taˇ caˇ muiˬ, taˇ hkuiˬ muiˬ. G'aˇ hpu k'aˍ nyiˇ hkeh htawˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Caˇ hkawˇ maˇ nawˇ, mvuhˇ shawˉ taˍ htawˆ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw hk'a gaˬ htawˆ leh shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkeh lehˬ maˇ g'aˇ-e leh hpaw-e ve yoˬ. G'aˇ ve teˇ hkeh lehˬ, awˬ paˇ lo cawˬ taˍ ve suhˆ cawˆ hk'oˆ lo ponˬ taˆ-e leh, k'awꞈ toˇ loˇ oˇ k'oˆ leh kuˬ ve yoˬ. Yawˇ g'aˇ ve aꞈ, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeꞈ lo aˉ ceˬ lonˉ teˇ hkeh ponˬ ce la leh g'aˇ hpu k'aˍ lonˉ chi ve htaꞈ htawꞈ chi k'ai ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma uiˍ ve, nyi ma mvuh ve, caˆ muiˬ ve, hkuiˬ muiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tiˉ k'o, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ aꞈ pa taw kaꞈ taˇ caˆ muiˬ taˇ hkuiˬ muiˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve aꞈ pa taw kaꞈ taˇ caˆ muiˬ taˇ hkuiˬ muiˬ. Paw sha ve aꞈ pa taw kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve nyi ma uiˍ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ leh, nyi ma nuˇ nehˬ ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve yoˬ. Yehˬ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ ve 11 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw lehˬ, maˇ maw maw awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ aꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ maw maw k'o, hk'aˬ maw maˇ hkaoˍ k'oˆ gaˇ ve le. Luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma uiˍ ve, caˆ muiˬ ve, hkuiˬ muiˬ ve, hkuiˬ ngaˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a sheˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 26 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Awˇziˆ hpehꞈ ve, a shaꞈ 16 hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ g'a te leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ 52 hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve pa taw, yawˇ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uiˍ la daꞈ la tcuh ve yoˬ. Yawˇ geh lo maꞈ bawˆ cheuˬ jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ 2600 g'aˇ cawˬ leh, maꞈ yaˇ ve awˬ g'aˇ kaꞈ 33500 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ cawˬ ve, maꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma uiˍ la ve, a shu aꞈ kaꞈ yawˇ maˇ caˆ le. Chi pa taw hk'aˬ hk'e ve htaꞈ hk'a gaˬ hpehꞈ la le k'o, bon yehˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ hk'a gaˬ yawˇ ca veh te la ve yoˬ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ te maˇ hpehꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ-a kaꞈ maˇ na, yawˇ bon yehˬ hk'aw lo loꞈ-e leh shaˍ hawˉ ca tuˉ taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve naˍ k'aˍ pui lo hkiˬ tuꞈ kuiˉ ve awˬ hoꞈ ha tawˆ la leh, yawˇ hkiˬ tuꞈ kuiˉ ve pa taw chaw geh maˇ g'a chehˇ. Yawˇ hk'aw yawˇ teˇ kaˬ lo g'a chehˇ ve awˬ leh meuˇ yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve tuˬ kuiˬ lo yawˇ htaꞈ maˇ tuˬ piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, maꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve, paw sha ve pa taw yawˇ nyi ma uiˍ ve, maˇ te cawˇ ve kaꞈ te ve, hkuiˬ ngaˇ ve, paw hkuˇ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ yawˇ ca veh te ve, yawˇ te k'o hpehꞈ awˬ tiˉ dawˇ ve, chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ ce k'ai ve lawˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ htaꞈ yawˇ bawˆ g'aˇ ve, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ ceˬ g'a te ve, yawˇ ve Baˍbuˍlonˍ venˇ chi ve htaꞈ yawˇ gu kawꞈ ve teˇ naˇ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ te taˍ ve venˇ, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve kanˇ paˆ k'oˆ leh nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve nyi ma cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ to nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ hpehꞈ tcuh piˇ ve yoˬ. Nuˇ hk'e le mvuhꞈ htaꞈ g'a caˇ ve yawˇ ve laꞈ shiˍ k'uˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˆ hk'e le chi suh suh tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, caˆ muiˬ ve hkuiˬ ngaˇ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ ve pa taw, G'uiˬsha yuˬ ce piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 1 te leh 58 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Teˇ nyi le le ceh tiˉ maˇ heˆ le, aˬ laˬ hk'e 40 nyi 40 haˉ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hkehˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ awˬ hkaˆ mvuh jaˇ ve, yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, yawˇ ve k'aˉ daꞈ jaˇ ve, yawˇ laꞈ caˉ daꞈ jaˇ ve, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yaꞈ lo ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ leh yawˇ maꞈ bawˆ cheuˬ ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ hkuiˬ ngaˇ ve awˬ hk'aw lo kuˬ hkehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ hawˉ paˍ Daˍviˆ ehˉ ve laꞈ sheh hk'aw lo hawˉ ma bawˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh peu-eˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ g'a sho k'ai taˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, 2 Saˍmuˍeˍlaˆ lehˬ ka naˉ 15, ka naˉ 1 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Daˍviˆ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e, awˬ g'aˇ kaꞈ daꞈ leh dawˇ hk'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daˍviˆ ve yaˇ hpehꞈ ve pa taw, Daˍviˆ ve aˉ yaˇ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ law jaˇ ve hk'a shuˍ, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ leh, yawˇ ve awˬ pa ve aˉ yaˇ htaꞈ veh yuˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ-e ve yoˬ. Awˬ pa ve k'aw jaw htaꞈ yawˇ mui ve yoˬ. Awˬ pa ve awˬ miˇ ma e teˇ hpaˍ geh yawˇ zuhꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve pa taw, yawˇ ve aˉ yaˇ teˇ hkui tiˉ hkanˍ ve awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ daꞈ jaˇ ve yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh chi suhˆ cehˬ lo k'aˉ taˍ htaˇ, shu baˬ piˇ ve geh, shu bawˆ piˇ ve hkaˆ laꞈ hk'aw lo yawˇ g'a suh taˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa haꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ pa htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve htaꞈ pa taw g'a luˬ g'a sheˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve hk'e, ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yoˬ k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 10, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 12 te 18 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Heˍsaˍkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ teˇ yaw te ve htaꞈ pa taw, yawˇ naˬ jaˇ leh suh-e tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve htawˇ, G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ leh paw sha la tcuh piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma ma paw sha le k'o, yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teh kuiˬ yehˬ lonˉ g'a te htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve. Awˬ lawn chi ve htaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ca hpehˇ nyi la tcuh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ chi hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ ve awˬ tanˇ teˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ hk'aˬ ma paw sha ve, yawˇ hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ hpeuꞈ maw leh caˆ muiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ shu htaꞈ maˍ piˇ-a ve mawˇ, jawˇmawˇ hawˉ yehˬ hk'aw cawˬ-a ve, bon yehˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve hpu shi hk'a peu-eˬ, teˇ nyi k'o Baˍbuˍlonˍ chaw yuˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ yuˬ htaˇ, hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve leh bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu shi hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. K'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chaw Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui geh lo awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui nyi ma uiˍ ve, caˆ muiˬ ve, hkuiˬ muiˬ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chi htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hk'aˬ mawˇ maˇ hkanˍ le, yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a ce k'ai ve, g'a luˬ k'ai ve, g'a sho k'ai ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Tawˇ naˇ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 16, 19 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi maˇ g'a leh, G'uiˬsha chaꞈ naˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo caˆ muiˬ puiˉ ve nyi ma k'oˆ ve teˇ maˬ geh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve law. Chi pa taw caˆ muiˬ ve, hkuiˬ muiˬ ve, nyi ma uiˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. K'o, G'uiˬsha chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ tcuh gaˇ ve. Hpu shi aꞈ pa taw, mawˇ jeˬ aꞈ pa taw, awˬ g'aˇ aꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw teˇ hkui tiˉ mehˉ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ yeˬ ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ sheh Tawˇ naˇ liꞈ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a ve yoˬ le. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ lehˬ yawˇ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, caˆ muiˬ ve hkuiˬ muiˬ ve chaw maˇ heˆ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ kuiˬ htaꞈ g'a g'aw nyi ve teˇ yanˇ, Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Moˉseˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Daˍviˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi nyi ma nehˬ jaˇ ve, nyi ma taˍ nehˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui caˆ muiˬ tuˬ ve, hkuiˬ muiˬ tuˬ ve, nyi ma uiˍ lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ paw sha ve cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ yawˇ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui laꞈ sheh hk'aw lo chi hk'e te tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ ve kaꞈ, yawˇ hui chi nyi ma nehˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve chaw k'oˆ ve chaw nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ dawˇ a nyi. Ngaˬ meh yehˬ k'a awˬ hk'aw, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw, chaw ceuˬ awˬ hk'aw, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ hk'aw lo hkuiˬ ngaˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ? Nyi ma uiˍ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ? Caˆ muiˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ? A shu yawˇ awˬ to k'awꞈ dawˇ nyi a nyi. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve le? Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve pa taw laˇ? A shu kaꞈ ngaˬ ca teˇ ca cuˇ la ve pa taw nawˬ nyi ma uiˍ ve laˇ? Maˇ heˆ k'o nawˬ te tuˬ ve kanˇ paˆ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve laˇ? Nawˬ laꞈ nawˇ juˇ a kuiˬ teˇ kaˬ le le lo iˉ kaˆ tawˆ la lawˬ lawˬ nawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve laˇ? Nawˬ hk'a k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ chaw, jeˇ a k'o hkawˇ ve, tawˆ a k'o cheˆ ve hk'e le ve kanˇ paˆ nawˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ leh laˇ? Maˇ heˆ k'o nawˬ paw sha jaˇ ve, teh kuiˬ maˇ cawˬ ve, yehˇ baˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve, a shu kaꞈ nawˬ geh tiˉ ca ca la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ geh lo biˇ lawꞈ jaˇ leh laˇ? Maˇ heˆ k'o nawˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hehnˇ jaˇ laˇ? Maˇ heˆ k'o maꞈ yaˇ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ hehnˇ jaˇ ve pa taw laˇ? Nawˬ nyi ma uiˍ k'o nawˬ g'aˇ va ve teˇ maˬ maˬ cawˬ ve pa taw nyi ma uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nyi ma uiˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ, a shu yawˇ awˬ to mawˇ jeˬ aꞈ, awˬ g'aˇ aꞈ, kanˇ paˆ aꞈ, cuˇ yiˍ aꞈ, awˬ g'aˇ nyi ma ca uiˍ taˍ ve pa taw, maˇ maw maw gaˬ leh yawˇ hui luˬ k'ai taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui shiˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui g'a ve aˉ yanˇ awˬ hk'aw lo te hpehꞈ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui awˬ moˍ hehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, a ciˉ kaꞈ taˇ ca dawˇ uiˍ, a ciˉ kaꞈ nyi ma taˇ ca uiˍ, a ciˉ kaꞈ taˇ caˆ muiˬ taˇ hkuiˬ muiˬ taˇ hkuiˬ ngaˇ, nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ nyi ma cawˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, g'aˇ hpu k'aˍ lonˉ lehˬ awˬ nu teˇ hkeh htaꞈ htawˆ g'aˇ leh, yaꞈ ngaw ngaw te leh awˬ hk'oˆ taˆ e leh k'awꞈ toˇ loˇ k'oˆ leh kuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ maˇ faˍ ve aˉ ceˬ lonˉ laˬ leh yawˇ htaꞈ yuˬ chiˇ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve mawˇ jeˬ cuˇ yiˍ kanˇ paˆ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve hpehꞈ chehˇ k'o, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ mawˇ yawˇ yuˬ k'oꞈ e-a laˇ k'o, nawˬ ve nyi ma uiˍ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ aˬ htoꞈ ma te laˇ g'a tuˬ le. Teˇ chiˉ kaꞈ ga laˇ te laˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh, nyi ma taˇ uiˍ, taˇ caˆ muiˬ, taˇ hkuiˬ muiˬ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ te leh, teˇ nyi le le chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ chawˇ te g'a ve, hawˬ ve, shu kaꞈ dawˇ cawˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve pa taw ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui maˇ nawˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve leh G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ g'aˇ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ leh nyi ma uiˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw, caˆ muiˬ ve hkuiˬ muiˬ ve nyi ma uiˍ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw te biˇ g'a tuˬ, te hawˆ g'a tuˬ, te peunˍ g'a tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a dawˇ yaꞈ, maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ, shu htaꞈ kaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma ngaˬ hui kuiˬ nyi naˍ paˇ sho lehˬ te leh ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh dawˇ nyi leh, coˇ caˇ leh te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ a hk'e liˇ maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, uiˍ laˇ daꞈ la ve awˬ bon leh, g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve, loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ ceˇ paˍ caˍ ma htaꞈ tanˬ leh, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon nawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ G'uiˬsha gu taˍ laˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh g'a zuhꞈ chehˇ ve naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, maˇ g'a hk'aˇ tuˬ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ yawˇ hui ve lawˬ hkawˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ leh, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ pa taw hpehꞈ la ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve, mawˇ jeˬ shoˉ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve, caˇ maˇ mehˍ dawˬ maˇ mehˍ chehˇ maˇ pyawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ maˇ teh leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, yawˇ ve dawˇ ha tuˬ htawˇ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mui chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw, loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gaˬ laˇ-oˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a te g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ pon sheh yuˬ laˇ-oˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuꞈ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve pa taw, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la ve, g'a henˇ g'a jawˬ g'a shawˉ ve hk'aw shiˍ la puiˉ la ve, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve hk'e, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ ceh tiˉ shu awˬ kaˍ lo g'a chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.